अस्ति भर्खर रिसेन्टली लन्च भएको नेपालमा चाहिँ अहिलेसम्म लन्च भएको छैन जो डिक्याथलोन छ यहाँनेरि हङकङ मार्केट छ कफी मार्केट भनेर पनि चिनिँदो रहेछ Most people here are Bengali, but a lot of them actually understand and speak Nepali. Alright, so this part of the trip starts with us hopping on a tempo, heading towards Sevok Road. If you haven't been to Siliguri, this is one of those roads that's always busy. Shops on both sides, traffic doing its own thing, and just that general chaos that somehow works. Our plan for today was simple. We were on the hunt for a riding gear store. Nothing crazy. Just wanted to check out what's available here. सो दिस इज भेगास मल हिजो चाहिँ हामी यो मलमा आएको छौँ भित्रपट्टि एकदम शीतल छ यो चाहिँ अलिकति हाम्रो सिलगढीको वान अफ द बिगेस्ट मलहरू हो यो यहाँनिर यस्तो रस छ यहाँ ट्राफिकको सो हामी सेन्टर पोइन्टमा आएको छौँ यताबाट गयो भने चाहिँ हामी सिटी सेन्टर गइन्छ सो वी आर अन सेवक रोड राइट नाउ हामी चाहिँ यहाँनिर हिँड्दैछौँ यहाँनिर सिटीतिर यहाँनिर एउटा सपमा आँखा गयो मेरो यो सपको नाम छ कार ओ बार सो यहाँनिर कार्सहरूको काम हुन्छ भन्ने हामीलाई जानकारी भयो सरिज सपहरू हेर्दै जाँदाखेरि यहाँनिर एकछिन रोकिएको छौँ यहाँनिर एउटा ठाउँमा मलाई आँखा गयो मेरो वाई भनेर यहाँनिर रहेछ सिजी फुड सिजी ग्रुपको सिजी कोप ग्लोबल लेखेको छ वाईको पनि बोर्ड देख्न सक्छौँ हामी सेवक रोडमा And then this, a Triumph Roxon 400. Now if you are from Nepal like me, this one's actually not launched back home yet. सो अहिले चाहिँ हामी यहाँ सेवक रोडको ट्राइम्फको सोरुममा छौँ यहाँनिर सँगैमा केटिएम बजाजको पनि सोरुम छ यहाँनिर चाहिँ यो न्युली लन्च रक्सन 400 यहाँनिर देखियो यो चाहिँ अब इन्डियामा अस्ति भर्खर रिसेन्टली लन्च भएको नेपालमा चाहिँ अहिलेसम्म लन्च भएको छैन एकदम यो हामी अहिले बसेर पनि हेऱ्यौँ स्पोर्टी फिलिङ रहेछ यो बाइकमा केफे रेसर बाइक 400 सीसीको ट्राइम्फको न्यू एडिसन यो अब नेपालमा चाहिँ कहिले आउँछ थाहा भएन सो कलर वेज छ यो ब्ल्याक र सिल्भरको रहेछ यहाँनिर टाढैबाट नि एकदम लुक्स ग्राब गर्ने खाले छ यो बाइक चाहिँ अब यहाँनिर वेस्ट बेङ्गालको टेम्पोरेरी नम्बर प्लेटमा छ यहाँनिर चढ्दाखेरि पनि फिल चाहिँ रहेछ केफे रेसर मोडल हामी अघि भएर गएको यहाँ सिआर डिकेल्स एन्ड डिजाइन्स भन्ने छ यहाँनिर चाहिँ हेलमेट्सहरू बाइक एसेसरिजहरू यहाँनिर पर्याप्त पाउने र एकदम भेराइटीहरू पाउने भएकोले गर्दा हामी एकछिन यहाँ आइपुग्यौँ So after a bit of walking around, we finally found a riding gear store. I didn't end up getting any footage from inside. Wanted to just focus on actually shopping and checking things out instead of filming everything. But I'll take you through it. Honestly, one thing I noticed here is that riding gear stores aren't really that common or close together in Siliguri. Unlike back home in Nepal, where you have got a proper row of stores lined up one after another. So it's pretty easy to just walk from one shop to next and compare stuff. Here, it's more spread out. You'll find maybe one store, then you have to walk a fair distance to find the next one. So if you are planning something like this, keep that in mind. It's not as straightforward as just strolling down one street full of options. अहिले हामी यहाँ अटोमा ट्राभल गर्दैछौँ त्यहाँ सेन्टर पोइन्टसम्म गएर त्यहाँबाट हामी सिटी सेन्टर मल जान्छौँ तपाईँहरू यदि अब सिक्किम ट्राभल गर्दै हुनुहुन्छ भने त्यहाँनिर सेवक रोडबाट अगाडि गइसकेपछि त्यहाँनिर चाहिँ तपाईँको पर्मिटको लागि बनाउने ठाउँ चाहिँ त्यहाँनिर छ जहाँबाट चाहिँ सिक्किमको लागि बस पनि छुट्छ र त्यहाँनिर बोलेरोहरूबाट पनि त्यहाँनिर जान सकिन्छ त पहिले 2 इयर्स ब्याक हामी आउँदाखेरि चाहिँ हामीलाई पर हेड 500 रुपिज लिएको थियो बोलेरो जिपमा हामी सिक्किम पुगेको थियौँ र हाम्रो ट्राभल गर्ने प्लान गर्दै हुनुहुन्छ भने चाहिँ तपाईँहरूलाई पनि यहाँनिर सायद सेवक रोडबाट पर्मिट बनाएर जानुपर्ने हुन्छ गभर्मेन्ट बस चाहिँ एकदम फेयर छ प्राइस Quick thing before we get into it. A lot of us Nepalese kind of assume Siliguri is this hilly hill station type of city just because of how close it is to places like Darjeeling and Kalimpong. But it's actually not like that at all. Siliguri itself is flat. It's more of a plain city, a proper commercial hub, and only once you head further up do you start hitting the hills. Another thing that surprised me, this is a Bengali territory. So most people here are Bengali, but a lot of them actually understand and speak Nepali, made getting around and talking to people a lot easier than expected. चाहिँ हामी यहाँ सिटी सेन्टर आइपुगेको छौँ हामी अब यता मलमा इन्ट्री गर्छौँ सिटी सेन्टर मल एक्सपिरियन्स गर्छौँ हामी सो यो चाहिँ हाम्रो सेन्ट्रल मल छ
यहाँनिर आएर हामी सपिङ गऱ्यौँ यहाँ डिक्याथलोनमा जो डिक्याथलोन छ यहाँनिर हामी यहाँनिर सपिङ गरेर निस्केको छौँ यस्तो छ यहाँको मल चाहिँ यहाँनिर फोटो भिडियो चाहिँ अलाउड छैन भनेर भन्नुभयो तलतिर त्यही भएर यहाँ माथिबाट अलिकति लिएको We made our way to Central Mall for a bit of shopping. Decathlon was on the list too. Since we went to check out some gear and sports stuff there, it was an amazing experience. Now unfortunately they don't allow recording inside the mall, so I couldn't really film much there. Just got a couple of clips before I had to put the camera away, so that's basically alive from the inside. But we did spend a good amount of time there, went through Decathlon, looked around a few other stores too, had an amazing experience on a grocery store below. What I could get though was some shots from outside. You can see the range of brands they have got there gives you a decent idea of what's available around this mall, even without going in. हामी अहिले सिलिगुडीको वान अफ द बिजेस्ट रोडमा पनि छौँ यहाँनिर चोकहरू यस्तो देखिया छ यहाँ रिक्साहरू अटोहरू छेउछेउमा छ सो यहाँ चाहिँ भित्री मार्केट छ हाम्रो सिलिगुडीमा यहाँनिर थुप्रो बाइक्सहरू पनि पार्क छ यहाँनिर ब्रान्ड्सहरू ज्वेलरी ब्रान्ड्सहरूदेखि लिएर सबै क्लोथ स्टोरहरू फुड स्टल्सहरू यहाँनिर मान्छेहरू सपिङको लागि स्पेसियली आउनुहुन्छ सो चाहिँ हङकङ मार्केट छ यहाँनिर विभिन्न ब्रान्ड्सहरूको लुगाहरू सबै पाइन्छ यहाँनिर यसलाई चाहिँ स्पेसिफिकली कपी मार्केट भनेर पनि चिनिँदो रहेछ ल हामी यताबाट पाथ लिएको छौँ After the mall, we just went exploring a bit more, no fixed plan really, and ended up at Hong Kong Bazaar. This place has got that proper local market energy. Lots of small stalls, many shopping stalls inside, many people rushing in. It was like a chaos, but in a good sense. सो भर्खर हामी हङकङ मार्केटबाट निस्क्यौँ यतापट्टि बाटो छिचोल्दैछौँ यहाँनिर रिक्साजहरू सबै हङकङ मार्केट भएको रहेछ यहाँनिर गेट नम्बर 2 मा रोनाल्डो मेस्सी नेमारको जर्सीजहरू रहेछ यहाँनिर Grabbed a juice from one of the street side stalls here too. Nothing beats a cold drink after all that walking around the heat. यहाँ मुभी हल छ म्याकडोनल्ड्सहरूदेखि लिएर सबै छ यहाँनिर स्पेन्सर मार्केट पनि छ हाइपर मार्केट भनिँदो रहेछ यहाँनिर त्यहाँनिर स्टारबक्स छ From there we swung by Vega Mall again for a bit, just to wrap up the day with some more casual walking around and window shopping. And that's pretty much how the day went down. Hopped on the tempo again in the evening and headed back. Good day overall. Found some cool gear, spotted a bike I didn't expect to see here, and got to explore a good chunk of Siliguri on foot. That's it for part 3. If you are planning a similar trip to Siliguri, hope this gives you a bit of an idea of what to expect. Part 4 is coming up next, so stay tuned. See you in the next one.